Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял хуҫалӑх тракторӗ сутлӑха тухать. Пӗрремӗш чӑваш хурҫӑ утне ака уйӑхӗнче Ташкентра пахалаҫҫӗ. Хуларинчен пӗртте кая мар. Нарӑс уйӑхӗнче Патӑрьелти тӗп больницӑн поликлиники юсав хыҫҫӑн халӑха йышӑнма пуҫламалла. Ҫуллахи Олимп вӑййисен ҫӗнтерӳҫи, СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ Валерий Ярды ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Кӑҫал пуш уйӑхӗнче Чӑваш Енре туса хатӗрленӗ маркӑпа пӗрремӗш ял хуҫалӑх тракторӗсене сутлӑха кӑлараҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак кӑҫалах миллиард ытла тенкӗлӗх тупӑш кӳмелле. Кун пирки трактор завочӗсем концернӑн ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен тӗп директорӗн ҫумӗ Мурат Караджаев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тата Индири компани пайташӗсемпе тӗл пулсан пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ тракторсем Раҫҫейре те, чикӗ леш енче те анлӑ сарӑлмалла. Хурҫӑ утсене тума планланӑ чухне Италири концернпа ӗҫлеме палӑртнӑ пулнӑ. Раҫҫее хирӗҫ чарусем кӗртнипе вӗсем пирӗн ҫӗршывпа ҫыхӑнусене татнӑ. Индири компани шӑпах вӗсен тивӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ те. Пӗрремӗш чӑваш тракторне ака уйӑхӗнче Ташкентра иртекен Иннопром Тӗп Ази куравра пахалама палӑртаҫҫӗ. Улатӑр аталанӑвӗн ҫул-йӗр карттине ҫивӗчлетмелле. Кун пирки хулан социаллӑ экономика аталанӑвне халалланӑ стратегиллӗ сессире палӑртрӗҫ. Мероприятисем ирттермелли плана кӑҫал пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫирӗплетмелле. Улатӑр аталанӑвӗн ҫул-йӗр карттине 2021-мӗш ҫулта йышӑннӑ. Ҫак ик ҫулта палӑртнӑ 41 ӗҫрен улттӑшне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Паян тепӗр 25-ӗшне ӗҫе кӗртме хатӗрлеҫҫӗ. Ытти мероприятие хӑҫан йӗркелесси те паллӑ мар. Пурнӑҫланӑ ӗҫсенчен пӗлтерӗшли пур. Физкультурӑпа спорт комплексӗнчи бассейнӑн юрӑхсӑра тухнӑ тимӗр конструкцине улӑштарнӑ. Ҫак бассейна ҫӳрекенсен хисепне 4 пин ытла ҫын таран ӳстерме май панӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Улатӑрти ертӳлӗх ӗҫ-хӗлӗпе кӑмӑлсӑр пулнине пӗлтерчӗ. Юлашки ҫулсенче ҫул-йӗр ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлемелли нумай. Сывлӑх сыхлавӗнче кадр ыйтӑвне татма пуҫланӑ-ха. Профильлӗ вӗрентӳ ҫурчӗсемпе килӗшӳсем туса диплом илсен студентсене Улатӑра ӗҫлеме йыхравлаҫҫӗ. Кӑҫал Улатӑра аталантарма миллиард ытла тенкӗ яма палӑртаҫҫӗ. Уйӑрнӑ укҫаран ытларах пайӗ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне лайӑхлатма, тавралӑха хӑтлӑх кӗртме каймалла. Шыв тата ӑшӑ тытӑмне ҫӗнетессипе ӗҫлеме пуҫланӑ. Икӗ котельнӑй улӑштарма палӑртаҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑнакансем ҫул-йӗр карттипе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Пухӑннисем инвестици проекчӗсене ӗҫе кӗртмелли, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелемелли, туризма аталантармалли ҫинчен сӗнӳсем пачӗҫ. Пурте кар тӑрса ӗҫлесен Улатӑр хули улшӑнмаллах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ туллин пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн нарӑс уйӑхӗнче Патӑрьелти тӗп больницӑн поликлиники хута каймалла. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсене вӗҫленӗ. Сывлӑх ҫуртне халӗ пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулӑм тухнине систерекен хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫӗнетнӗ сиплев ҫуртне курма Юхма тӑрӑхне пирӗн ӗҫтеш Алексей Зотиков ҫитсе килчӗ. 2021-мӗш ҫулта Патӑрьел тӑрӑхӗнче 5 фельдшерпа акушер пунктне тата пӗр тухтӑр амбулаторине хута янӑ. Иртнӗ ҫулта вара тӗплӗ юсав ирттерме тата ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗсем ҫӗклеме 113 миллион тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Вӗсенчен 40 миллион тенкӗпе Патӑрьелти тӗп больницӑн поликлиникинче тӗплӗ юсав ирттернӗ. Ӑшӑ тытӑмне улӑштарнӑ, шывпа, электричествӑпа тивӗҫтернӗ, чӳречесем лартнӑ, алӑксем вырнаҫтарнӑ. Шалти ӗҫсене вӗҫленӗ. Поликлиникӑн тулашӗ те тӗппипех улшӑннӑ. 22-мӗш ҫулта та эпир нумай ӗҫсем турӑмӑр. Вӑл шутӗнче ӗнтӗ ҫӗнӗ врач амбулаторийӗ Сӑкӑтра хута карӗ, поликлиникӑна капиталлӑ юсарӑмӑр, Первомайскийӗнчи врач амбулаторине капиталлӑ юсав ӗҫӗсем туса ирттертӗмӗр. Тата ӗнтӗ фельдшер акушер пункчӗсене те юсав ӗҫӗсем туса ирттернӗ. Тепӗр енӗ ӗнтӗ вӑл модернизацин ҫӗнӗ йышши оборудовани больницӑсене илсе килсе вӗсене ӗҫлеттересси. Ку енӗпе те 8 миллиона яхӑн лӑх оборудовани илсе килнӗ. Компьютер томографӗ, маммограф, рентген тумалли ҫӗнӗ цифра аппарачӗ. Больницӑра ку хатӗрсем пурте пур. Вӗсем сывлӑха тишкерме пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, компьютер томографӗ ӳте тата шалти органсене сиенсӗр тӗрӗслеме май парать. Халӗ эпӗ ҫӗнӗ цифровой рентген аппарат умӗнче тӑратӑп. Вӑл пирӗн патне ҫӗнӗ ҫул умӗн, 22-мӗш ҫулта килчӗ. Ку аппаратпа эпир пӗтӗм тӗрлӗ исследованисем, мӗнлисем пире кирлӗ веҫ тума пултаратпӑр. Снимоксем сразу цифровой формат. Вӗсем пирӗн общий просмотровой системӑна Архимед ятлӑ вӑл, ҫанта куҫаҫҫӗ сразу ӳкерсенех. И пирӗн республикӑри врачсем любой больницаран кӗрсе пӑхма, описанисене вулама, ун тума пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ рентген аппарачӗ питӗ меллӗ. Ӳкерчӗке нумай кӗтмелле мар. Вӗсем электронлӑ мелпе упранаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑна ӑҫта упрас ыйту ҫук. Рентген тӑвасси те хӑвӑрт пулать. Чирсем аталаннине тупса палӑртма маммограф та пулӑшать. Ҫӗнӗ аппарат илсе килнӗ терӗҫ. Эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Ҫавӑнпа эпӗ килес терӗм. Пирӗн районшӑн питӗ чаплӑ япала тесшӗн халӑхсем инҫе каймалла мар, пурте хамӑр пата, хамӑр района килеҫҫӗ. Пирӗншӗн питӗ пысӑк савӑнӑҫ темелле. Патӑрьел тӑрӑхӗнче 32 пин ытла ҫын пурӑнать. Вӗсемшӗн кашнийӗшӗнех пысӑк савӑнӑҫ. Тӗп хулана каймалла мар, тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ юнашарах. Ҫак сӑлтавпах Патӑрьелти тӗп больницине кӳршӗ районсенчен те чылай ҫитеҫҫӗ. Эпир Шӑмӑршӑ районӗнчен килнӗ. Шупашкара ҫӳреме пире инҫе, Патӑрьел районӗ ҫывӑхрах Шӑмӑршӑна. Ҫавӑнпа хамӑр сывлӑха тӗрӗслесе тӑрас тесе эпир Патӑрьел тӗп больницине ҫӳретпӗр. Кунти врачсем кӑмӑллӑ, пирӗнпе лайӑх калаҫаҫҫӗ, пире лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ. Ют район тесе пире уйӑрмаҫҫӗ. Питӗ килӗшет. Патӑрьелти тӗп больница хулари сыватмӑшсенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Кун пирки Юхма тӑрӑхӗнчи шурхатлӑсем ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Эппин, ҫакӑ та ҫамрӑксене ялта тӗпленме, хулара пурӑнакансене ялсене куҫма илӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Республикӑра виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ агроволонтерсен юхӑмӗ вӑй илет. Вӗсем тӗрлӗ лавккана ҫитсе сентресем ҫинчи тавара тишкереҫҫӗ. Агросӑнав социаллӑ проектпа килӗшӳллӗн ҫак кунсенче ҫамрӑксем Ҫӗнӗ Шупашкарти, Сӗнтӗрвӑрринчи суту-илӳ вырӑнӗсене тӗрӗслерӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти федераллӑ суту-илӳ тытӑмне кӗрекен лавккара иртенпех ҫынсем хӗвӗшеҫҫӗ. Агроволонтерсем кӗрессе сутуҫӑсем шутлама пултарман. Вӗсен аллине тӳрех апата яракан петрушка ҫакланнӑ. Унӑн усӑ курма юрӑхлӑ вӑхӑчӗ тухнӑ. Агроволонтерсене тӗрӗс паллӑ тытӑм та пахалӑхсӑр продукцие палӑртма пулӑшать. Электронлӑ майпа кӗсье телефонӗнчен тӳрех тавара тӗрӗслеме май пур. Агроволонтерсен ҫивӗч куҫӗ тӳрех хӗрлӗ хуплашкаллӑ йӳнӗ хаклӑ продукцие тӑрӑнать. Аш-какай, пулӑ туяннӑ чухне питӗ тимлӗ пулмалла теҫҫӗ агросӑнав хастарӗсем. Сӗнтӗрвӑрринчи лавккара вара круассан срокӗ тухнӑ. Ҫапах та ӑна лавккаҫсем сентресем ҫинчен илме васкаман. Агроволонтерсем республикӑра пурӑнакансене тавар хуплашкине тимлӗ сӑнама, саккунсене тишкерсе пӗлӗвне анлӑлатма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Степан Гурьянов. Кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче православи тӗнне ӗненекенсем кӑшарни уявлаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак кун шыва кӗрекенсем валли ҫулсерен вакӑ касаҫҫӗ. Сӑваплӑ ӗҫе пурнӑҫлама республикӑра 100 ытла вырӑн йӗркеленӗ. Шупашкарта кӑна 8 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнле пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Кӑшарнире шыва кӗме Шупашкарта пурӑнакансем ытларах виҫӗ ипостаҫлӗ Таса Турӑ ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирӗ ҫумне пухӑнаҫҫӗ. Кунта кӑҫал виҫӗ вырӑн хатӗрленӗ. Хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем йӗркеленӗ, вӗри чей ӗҫсе ӑшӑнмалли вырӑнсем те пур. Шыва тӳрех темиҫе ҫын кӗме пултарать. Меллӗ пулма икӗ енчен пӗрер пусма вырнаҫтарнӑ. Вак тарӑнӑшӗ 1 метр та 20 сантиметр. Кӑҫал пӑр хулӑнӑшӗ ҫанталӑка пула ҫакӑн пек условисене итлеме лайӑх. Хулӑмӑшӗ 30 сантиметр ытла та вырӑн-вырӑнпа. Эпир ҫаксене пӗтӗмпех тӗрӗсленӗ, кӑҫта шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрленӗ ҫӗрте. Кӑҫал ӗнтӗ шыва кӗмелли хатӗрсем 100 ытла пулать. 28 вӑл уҫӑ шывсенче хатӗрленӗ районӗсемпе илсессӗн. Тата 70 ытла вӑл ятарлӑ часовньӑсем тунӑ ҫӗрте шыва кӗмеллисем пур. Кашни районта хатӗрлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем йӗркелӗҫ, дежурнӑй служба системисем пӑхса тӑраҫҫӗ. Ятарлӑ хатӗрленӗ вырӑнсенче кӑна шыва кӗмелле. Кунта ҫӑлавҫӑсем, шур халатлисем, синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем хурал тӑраҫҫӗ. Инкек пулсан тӳрех пулӑшаҫҫӗ. Шыва кӗме хаяррине илсе килме юрамасть. Ку ҫынсене шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем вакӑ ҫывӑхне те ямӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем, тухтӑрсем, полици ӗҫченӗсем синкерлӗ лару-тӑру тухасран кӑрлач уйӑхӗн 20-мӗшӗчченех дежурствӑра пулӗҫ. Ку эрнере шартлама сивӗ мар. Эппин, шыва кӗме ҫанталӑк аван темелле. Ҫапах та шур халатлисемпе канашламасӑр ку ӗҫе пурнӑҫламалла мар. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Апаш салинче те ҫулсерен Кӑшарни каҫне пысӑк йышпа ирттереҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем унта тӗрлӗ кӗтесрен ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче те унта тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Кӑшарни каҫӗнче чӑн-чӑн хӑна ҫурчӗ пекех пулса тӑрать Ҫветтуй Пантелеймон ячӗпе хисепленекен Апашри купель. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем питӗ яваплӑ хатӗрленеҫҫӗ ҫак уява. Крещени валли хатӗрленетпӗр. Эпир кунта купельсене тасататпӑр, юрӑсене хыратпӑр. Кунта юр хырнӑ чухне хир сыснисем тухрӗҫ. Кунта вӗсем ҫаврӑнса ҫӳрерӗҫ, эпир тасатнине пӑхрӗҫ те каялла карӗҫ. Может, вӗсем шыва кӗме килнӗ. Пирӗн Апаш ялне крещение паян шыва кӗме килме пултаратӑр. Кашниех чун тасаласса, Турӑ пархатар парасса кӗтет, ҫӑмӑллӑх кӳрессе шанать. Кӑҫал карта тытса хатӗрленӗ хӳшӗре ватти те, вӗтти те сӑваплӑ шыв тултарма пултарать. Кӑрлачӑн вунсаккӑрмӗшӗнче Чӑваш Енри паллӑ спортсмен, велочупу ҫӑлтӑрӗ Валерий Ерды ҫуралнӑ. 1972 ҫулта ҫуллахи Олимп вӑййисенче ушкӑнпа 100 ҫухрӑм велосипедпа чупсан пирӗн ентеш Борис Шуховпа, Геннадий Комнатовпа, Валерий Лихачевпа пӗрле ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑнӑ. Валерий Николаевич ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Тӗнче тата Олимп чемпионӗн ҫулне тӑсакансем Чӑваш Енре нумай. Вӗсенчен пӗринпе манӑн ӗҫтешсем тӗл пулчӗҫ. Все начали. Потихоньку начинаем, начинаем, набираем. Сидим где-то 45-50 секунд и потом ускоряемся. Ку хӑнӑхтарӑва пилӗк хутчен тумалла. Кашнийӗ хыҫҫӑн минут ҫурӑ канмалла. Ҫапла вара 45 минут тренажерпа ярӑнмалла. Вячеслав Романов тренер 35 ҫул ытла ӗнтӗ спортсменсене лайӑх кӑтартусем тума вӗрентет. Ӑна ҫак ҫул патне илсе ҫитерекенӗ вара Валерий Ярды. Вячеслав Виссарионович 1976 ҫулта велосипедпа парка ярӑнма тухсан Мюнхенра иртнӗ ҫуллахи Олимп вӑййисен ҫӗнтерӳҫипе пӗрремӗш хут тӗл пулать. Велосипедистсем иртсе пынӑ чухне ҫиле хирӗҫ ҫӑмӑлтарах ӗнтӗ пултӑр тесе ҫавсем хыҫҫӑн ларса пӑхрӑм та татӑлса юлмарӑм эп ҫавсенчен, тӑрса юлмарӑм. Ҫав тӑрса юлман пирки хыҫалта пулнӑ ҫав ачисен тренерӗ ҫак эп каран ҫав ҫын панче тренировать тума пуҫланни именно ҫантан пуҫланнӑ. Ун чухне Вячеслав Романов ачасене вӗрентекен тренер Валерий Ярды пулнине те пӗлмен. Ҫӗмӗрле районӗнчи Пӗренеш ялӗнче ҫуралнӑ Валерий Николаевичпа тепӗр хут тӗл пулма та шӑпа пӳрнӗ ҫамрӑка. Юлташӗ хӑйӗн тренерпе паллаштарма илсе пырсан вӑл каллех Олимп вӑййисенче ылтӑн медале тивӗҫнӗ велочупуҫа курать. Вот вара вӑл мана ҫын пек мӗн тума пуҫларӗ те, давай, тет, пулать. А ман юлташӗ калать, нет, тет, вӑл заниматься тумасть вӑл, тет, он, вӑл инвалид, терӗ ман. Ҫав инвалид тесен, хоть чӗре ҫурӑлса кайнӑ пек пулса каять. Йывӑр япала вӑл. И алла ҫӗклесе кӑтартрӗ внезапно. Хам та сисмерӗм, вӑл манпа юнашар тӑраканскер ҫапла тытрӗ те мала, алла ҫӗклерӗ. И кун пуҫсам мӗн туса карӗҫ, чарӑлса ҫак тренерӑн ӗнтӗ. И вӑл ларчӗ те тӗлӗннипе ҫын пек лак-лак кайса ларчӗ те мӗн ҫине, кресло ҫине. И ларчӗ нумай, каран тӑчӗ те калать, айта тет, санран пулать. Ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн Вячеслав Виссарионович пысӑк спорта утӑм ярса пусать те. Валерий Ярды хӑлхантарма пӗлни, хӑнӑхтарусем тума вӗрентни ӑна хӑй сусӑр пулнине мантарса велочупура пысӑк ҫитӗнӳсем тума май панӑ. СССР спорт мастерӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ Вячеслав Романов 35 ҫул ытла ачасене велочупури вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарать. Хӑйӗн тата воспитанникӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑннӑ чухне Вячеслав Виссарионович кашнинчех Валерий Николаевича аса илнине калать. 33 ҫул Валерий Ярды ячӗллӗ Олимп резервӗн ҫиччӗмӗш спорт шкулӗнче ӗҫлени те Вячеслав Романова мӑнаҫлантарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Артемьева, Бахтияр Велиев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.